sa iti balbal nga issue dito ilite nga pinili. Any comment ka dagi bisa? Amo yo Cristel kat ti anyamang issue kanyaming elected official kat normal data. I could say nga haan nga napintas iti uobraan iti may isang gobyerno no awan iti kritiko na. Para kanyak no ada iti mapampansinda kaya nasawan ka dati mapaspasama ka na sayaan. Normal para kanyak nga ada iti issues mi nga rest assured nga anyaman dagiti bambanag nga iba't batoda ket kita mi iti pagsasayatan na. Actually, iti kalman, nagpa-meeting kami with all the department heads ket nagpintas iti resulta ng adol iti bambanag nga napagtutungtungan for the benefit of our constituents. Sir, kamusta iti nagbalhin nga panagitarit ng kayo ka iti Vice Mayor's League of the Philippines? Well, kasi na po kat nagbalin nga napintas ti anayasan iti meeting ni kadwa mi amin nga provincial presidents ken committee chairpersons ti Vice Mayor's League of the Philippines naangay ni Jay Makati kadaytang activity ket naikanditan sa iti Malacanang nga umay mangi padamag kadagiti programa ni suwat iti presidente tayo daging way ket isu ti contribution mi mat akas liga nga magipakita ti suporta iti obra anti gobyerno. At the same time hindi kami iti gundaway dagiti dati nga vice mayors nga nagtatrabaho di Congress tata nga mangited iti sangkabasit nga mensahe da tapno kasta ket ma-inspire dagiti padami nga pampandaylinteg nga takil pa iti posible nga pagbanagan iti public service da babaan kalig iti nadumadumang bisita ni nga nagbalin nga congressman and congresswoman. Dati ito umuna, sir, nga tarip ninyo pas nagtuga mga presidente? Kas pinagtuga ko akas presidente, may kaduwan nga trip nung ti amin nga provincial presidents. Hindi mo nang trip nung kat ita nga dinamag ko no analagi ti topiko nga mabalindang isa-suggest nga agbalin nga topiko ti anyaman nga convention iti Vice Mayor's League. Napanunod ko idi ko ngamin nga may mayat nga amin-amin nga topiko ko mga ibaga dagiti speakers ket dagiti topiko ang kasapulan iti Vice Mayor han lang dagiti topiko nga for compliance or for liquidation ng kung kunada. Ket kasi na po with the assistance of the University of the Philippines ket tuloy daytoy nga napintas nga consultative meeting mi nga nang resulta iti napintas nga programa nga pakitayapan mi iti Philippine Councilors League ken dagiti asosasyon dagiti SB secretaries in which the DLG ket very supportive nga dayto ilagis program mi nga agbaling nga repository ti amin nga ordinansya iti buong Pilipinas ket mayuswatan into no November di Cagayan de Oro.